ስለኛ ዋጋ የከፈለልን አምላክ እያሰብን ዘምራለን።
I'm gonna make it.
Yeah,
መኖርከ ክርስቶስ ጋር መፍትሄ ስላለው ላዘለ መከራ ሞትን ጥቅሙኗን በጌታ ከሆነ ሁለተኛ አይሞትም አንድ እርሱን ያመነ ስመሰክር አይኔን እንዳበራ ከነከሩኝ ስሙን እንዳጠራ ሙሉ ሰው ነኝ መቼም ልማደግ ያለኝ ምስጋናችንን ይቀበልን። እንዴት ነህ? ደህና ነህ? እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ነህ?
አንተ
Dengar aku bilang tes nomor zonku. Ya sekarang saya tahu. Tiada mana saya tahu. Wei betul kelmat atau mata tak saya tahu. Ini lagi gelap kopi. Aku mata tu seluruh sih kau mata tu no. Aku ni asal ni biasa tu. Aku ni asal tak sebulan berkah. Dia ada bini. Wei. Ayo. Aku ni asal ni kau Aku nak suka nak karam, ikarum tinggal. Luka, mana dia orang kau boyfriend kan? Mana, anda sorry suka dengan dia loh. Mak cik tu, betul Kristiani, you know, beli dalam tu beli sama tanding zik. Beka, ini pandai sama tanding di cestian ni. Mereka orang yang kami lorai. Lepas nak korbi, lepas nak sakeri, cekcekau. Ini ramu. Ini sih tak sih nak kerai macam ni. Bes, am gan aku church segala. Beka mana sih ulir apa sih? Kata sih berari berari ni. Bes, orang yang mungkin kalau macam sih asli. Ini, laba. Misteri mana tu? Lepas kami mana kerja kat sini? Tak cuba merukus dia keluar dengan laba ni. I think garam juga way kalau kami sero. Anyway, ramu setiap bezalai ramu libro non. Apa sih ni nak? Ini juga begini juga dulu. Tiada kepojin rushing kapal. Ini yang dijahat, terstandar, good, mereka meragau. Nampak belum ini semula dulu. Ini sendiri belum orang yang nasi cium ini semua. Nada orang makan sih bezal betul orang katanya. Besar lagi mahon anda ni, besar kerja kami itu, besar cipta kamu, sendi sahul ini. Nada siapa lagi? Ini kuat hati besar. Anda ni kerana udah cerita kan? Kerja siapa sih lu? Enggak. Makis, malah orang muka kami gak kucuran. Karena kami ni anak aku asal berhe, interview cakap cakap ini oleh. Nasagi, korai, nama dia le, selat. Soalnya sih, idea mana mak tu macam tu? Wajar fit tegap tachu, setegapu, nasah, ye betul nasah pat, nasah ni tu tiada lah soalnya sih. Karena zaman bohalan online, kan? Waktu tak nak fikir nasah macam mana, anda tak suka lah soalnya sih. Kemudian sih, hati hati mana tu zaman, anda tak suka ni sih. Laka fikir sih jelas istilah yang garang kecilan garis, kita lah nasah bapa, garang kecil hulu tanaga. Saco, nanti lah saya taruh hasbulu. Nasul, syarat. Ya saco, ya saco. Saya baca mai telur itu saco. Ini macam boran dia no. Sun dah macam ni alam double porsi mata lo. Kenapa wala? Apa kan orang sistem raja saco alak. Wah kis, kau ni saco betul. Kau ni tanah geraco. Saco alik kefir kau macam abang di sini mesti alam. Wah kis negara tu tengok. Saya rumah sudah selama tahun orang ini. Sudah. Dah siapa yang nak pergi? Dah siapa nak pergi? I think kas, kan sulit cakap cakap pun apa re, we must sulit sih dalam ini. Ini jawab, pula tulip nak pergi. You defeat, you cie. Mungkin jangan hormat. Ya sebab kes, si cakap yang nak pergi, betul betul yang nak pergi dengan siapa. Apa kerja sebelum belonan? Saya tak tahu. Tapi kalau kita, ay, masalahnya mana suka kerja? Aku, kau kaitin dari mata meninjau kan gana cetak kana, nega garan dah lebih nama aku. Aku mana yang ingin doh antai, so nara tayu. Rumi yang dulu. Hai Kenny, dan aku sendiri, ni nak pergi. Alah, alah. Kende, ni semua dah kau dimtaju. Hah? Dimtaju? Okay, baik. See you next time. Alright. Hai, siapa dia? Kenal? Kenal ni. Dia nak bercerai. Okay. Kau cuma lupa cepat saja, balik. Nak pergi. Ah, siapa kau ni? Minta tamna. Mana sih? Hah? Mata tam sah sebenar, betul tak? Ini aku sah sebenar, balik. Nak kata lu hono saldo boleh lekar rongji? Tidak boleh dia sah kau nak balik. You know, time out to shoot out. Danika, go to the first game. No, no. Assalam. Yeah, go assalam. Good way. Come here.
ፊት ያስፈራራኝ እኮ ወሰራኝ እሺ I don't know, if it's been a shout out. Can it be so? You know, but I'm in the mood. Then I'm focused out there. In the mood, I'm in the mood. I'm in the mood. What can I do? I didn't know that. You would have thought I'm so. But you're right. I'm going to get that. I'm going to get that. I'm going to get that. And then, አይደለም የሞደል እንደላለም አብሪያት ሊኖር የማስባት ተቀርና ያለም ህዝብ በሙሉ ንሳ ገብቶ ቅዱስ የሆነው የህይወት ማህተም የሆነው ቅዱስ ቁርባን ሊቀበል ደስታዬ ነው ደስታዬ እጥፍ ነው ስለዚህ ይቅርታ ቤዛ ስለዚህ ይሄ ልዩነታችን ይዘን አብረን ከምንኖር እንደው የወደድኩሽ ብንለያይ ይሻላል ቤዛ ከዚህ ላይ ነግሽ የምፈልገው ነገር አንቺነትሽ ለኔ ከበቂ በላይ ነው። ነገር ግን ማንነትሽ ለአምላኬ ለእግዚአብሔር የተመቸ አይደለም። ደግሞ ቅዱስ ቃሉ ከማይመስል ሰው ጋር አትኖር አብርሃም አትሄድ ይላል። ስለዚህ የኔና አንቺ ነገር በዚህ ላይ ነው። ነዋት ነክሽ ፈልገው ምንም እንኳን አንቺ ለኔ ባትፈታኝ እስከ ዘላለም ግን ሰዎች ይኖራሉ። ታምሪ ቁጥራ ጋር ስለዚህ እናውራሽ ቁጭ በልና በቃ እንራጋለን። ቤዛ ስሚ በአራት ዓመት ያልፈታነው አሁን ግን የመጣሁት አባ ስለ እና ስለ ሳይንስ ሳይሆን
ስለ ራሴ ህይወት ለናግረው ፈልጌ ነው። የኔ አባ በነግሮት ኃጢአቴ አንድ ቀን እንኳን አይበቃውም። በጣም ኃጢአተኛ ነኝ። ግን ኃጢአቴን ተናዝዤ ራሴን ይህን ጭንቀት ማሳረፍ ስለምፈልግ ነው። ምን መሰለሽ፣ በዚች ምድር ላይ ማንም ንጹህ ሰው ሁሉን የምታየው ስጋ ልብስ የሚንቀሳቀስ ሁሉ የእግዚአብሔር ክብር ጎሎታል። ማንም ንጹህ የለ። እኛም እንደዚህ ከላ እስከታይ ተክነን ብታይን ውስጣችን ግን ሌላ ነው። አየሽ፣ ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ለሮሚ ሰዎች ሲጽፍላቸው በምዕራፍ 3 ቁጥር 23 ላይ ሁሉ ኃጢአትን ሰርቷል የእግዚአብሔርም ክብር ጎሎታል ይላል። እና ሁላችንም ኃጢአተኛ ነን። አንቺ ደግሞ እንደዚህ በመሆንሽ ማዘን የለብሽም። ለአንቺ ትልቁ ነገር ከበፊት ህይወትሽ ተመልሰሽ አዲስ ህይወትሽን መጀመርሽ ነው። ልጄ ማዘን አይገባሽም። ዛሬ እንደ ጨለማም ዝምታሽ ህይወት በላይ በጸባዊ ትልቅ ድግስ ነው። ዛሬ እግዚአብሔርም ወደዚህ ምድር የመጣው ለብዙሃኑ ብሎ አይደለም የመጣው ልጄ፣ ለአንዱ ለጠፋው ልጅ ብሎ ነው ወደዚህ ምድር የመጣው። ስለዚህ ዛሬ ያ ሰው ማለት አንቺ ነሽ። ወደ ቤቱ የመጣሽለት ይባርክሻል፣ ይቀድስሻል። አትጨነቂ ልጄ፣ አይዞሽ። እግዚአብሔር ትልቅ ነው የጎበኘሽ። ዛሬ ልትደሰች የሚገባሽ ወደዚህ። አይዞሽ ልጄ። ቆይ አንድ ጊዜ ልጄ፣ ቆይ እስኪ አንድ ሰ ይሄ ስልክ ደግሞ እንደሪያ እኛ እችን አናቃት። እኛም ደው ልጆች አስቸግሮኝ እችን ሰጥቶኝ። ሀሎ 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 አባታችን። ሀሎ ሳሚዬ፣ ደህና ነው ወይ? ሰላም ነህ? እንደው እባክህ እንደው ልጅ እንዳክክል አጋጥሞኝ ነው። እንደው ቅርብ ካል እንደው ረጡ ለምትመጣል እንደው ልጅ እባክህ በሰላም ነው። ረጥሮ ጎሽ ቶሎ ልጅ ና ልጅ ይቅርታ፣ የሆነች ነገር እንትን ልጅ። ደህና ነሽ ታዲያ? እንዴት ነው አሁን ታዲያ? በርታሽ ነው? አይዞሽ ቤዛዬ፣ መጠንከር ነው። ጠንከር ጠንከር። ልጅ ግባ ግባ። እንዴት ነህ ሳሚ? ግባ ግባ። ያው በነገር በመገረም ወደ ህይወት የመጣው አይደል? አይኔ ነው ምንድን ነው? ኧረ መምጣትሽ መልካም መምጣትሽ ገርም ማይታመን ነገር። አየህ ሳሚ፣ እግዚአብሔር ትልቅ ነገር ሊያደረገልን አልነገርኩም። ከጾምና ከጸሎት ውጪ የሚወጣ ነገር የለም። ዛሬ የምታያት ቤዛ የድሮዋ ቤዛ እንዳስመስለ ዛሬ ራሷን ገዝታ እግዚአብሔር ጎብኝቷት እግዚአብሔር ማልተዋትም ዛሬ በደሏን ረስታ በደሏን ትታ እግዚአብሔር እንዲቅር ልትል ነው ወደዚህ የመጣችና አንተም ይህንን ተመልክተ ወደፊት ጥሩ አጋር ልትሆን የምትችለት ናትና መበርታት አለብን። እስካሁን ላደረግከውም እግዚአብሔር ውለታህን ይክፈል ልጄ። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ይሄ እውነት ከሆነ ታመን ይከብዳል እንጂ እውነት ቤዚ የምትይው ከእውነትና ከምርሽ ከሆነ በህይወት ዘመኔ በሙሉ ላለኝሽ ቃል ገባልሻል። ግን እውነት መቀየር አለብሽ። እኔ ለአንቺ ብዬ ነው ደግሞም ከአንቺ መለየት ስለማልፈልግ ፕሊዝ። ይቅርታ አንድ ጊዜ አባቴ ስልክ መጣብኝ።
Hello? Hi, John. John. አትረኝም በእውነት ማለት አረ እግዚአብሔር ይመስገን እውነት እግዚአብሔር ይመስገን አገኛለሁ መጣለሁ በእናትህ አሁን መጣሁ እሺ እሺ መጣሁ ጆኒ ሳምሪ እንኳን ደስ አለሽ በልልኝ በልሽ ጃ ምንድን ነው ልጅ አረ እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን አባ ጆኒ ከሳምሪ ጋር እኮ ንሳ ገብቶ ተመስገን ተመስገን ጌታ ተመስገን ላንተ ምን ይሳናል ላንተ ጌታ ተመስገን አውቀላ ምን ይገባል ጌታ ተባረክ ተመስገን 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 ጌታዬ ተመስገን ጌታዬ ባይሳካል ባይሙላ ጎዳዬ ዛሬ
ምስጋና የወለድሽልን የህይወት መና ዝናብ ያለብሽ ታናሽ ደመና ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ትትና ልብስሽ ፍቅሩ በትሽ ጽንስ ያዘለላል ሰላምታ ድምፅሽ እሳቱን ወልደሽ እሳት ታከሻል ሷን ዘምርልሽ መቼ ይመሻል ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ እልልታ ጭብጨባ ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና የፀሐይ መውጫ ምስራቅ ሆነሽ ታላቁን ብርሃን አየንብሽ አትጨልም ሕይወታችን ልጅ ስላለ ፀሐያችን ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሰላሊለነ ሰላምለኪ ተማርጸነ በኪዳንኪ ንርግብየ ምስለ ወልድኪ ሰማዩ ምድር ያወክሶኪ ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሰላሊለነ ሰላም ለኪ ተማህፀነ በኪዳንኪ ንርግብየ ምስለ ወልድኪ ሰማይ ወምድር ያወክሱኪ ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ግሩም ሙዳይ መና ሰራዊተ መላእክት ይሁ ሰራዊተ መላእክት ይሁ ዓለም ይቀውሙ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ሰራዊተ መላእክት ይሁ ሰራዊተ መላእክት ይሁ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ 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 ሰራዊተ መላእክት ይሁ ሰራዊት ስጫችሁ አንድ ላይ ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ዓለም ይቀውሙ ለመዳኔ ዓለም ለመዳኔ ዓለም ይቀውሙ ምስጋናችንን ይቀበልልን።
ደማ